Kũlika Champions League next season. Right away. Next season, yani 2026, 2027. Yes. Ĩla ĩkwambĩa mwei wa nyanya. Lakini UEFA Champions ĩthaũkawa mwei wa kenda, kwa mwei wa kenda. All right. So, yu news ila syĩkw'o nĩsyo isu. Man U yu. Of course. Na Mbeumo mo. Nĩmekwĩtha maithimana vinya na Raphinha. Na Jamal. Yes. Andũ ta asu a Dembele. Right. Watalia. Kiemie, kiemie Chelsea no. Kiemie Chelsea nomo. Imagine. Toka ngalĩko ĩno ya Premier League. Right. Nĩ vavyu. Nĩ kubaya. Nĩwene ĩ table ũndũ yĩilye. By the way. So far Arsenal wako na 76 points. Yes, 76 points. Man City. 70 points. 70 points. Twĩna game ilĩ tũtathaũkĩte. In fact, mwana. Twĩna game ilĩ tũtathaũkĩte. What will happen? Goal difference ya mbao inya. So, ũmũnthĩ twĩna game. Yes. Na Everton. Yes. So please. It is a win or a win. Nothing else. Aye. Nĩ kũsinda kana kũsinda kana kũsinda. Vai ũndũ ũngĩ. Kĩsũngũ nae. It's a win or lose. Oh, vaingwa. It's a win or a win. Mwana ndikenga ngazi ya Arsenal. Ana kwĩtũka syana Everton. Of course, nĩwĩsĩ. In fact, you, etha ve mũndũ, by the way, support Arsenal. Mu Chelsea, ninye. Na hiyo mũndũ no kĩtothi Arsenal. Aye. Ndwĩna Arsenal nĩ atumia. Ndwĩna maisha. Kwa wangu kikombe kuma 04. Akwende mwe josa. Mpaka oyu. Tema usaiki. Mbea vinya. Ndweka mũndũ na tũvinga mbao itatũ na katimu kala kangĩ tena kwa Crystal Palace. Tĩkavinge ina. You maybe kikombe kĩmwe kĩtosa na goal.